Sannar gjafir, Giljagaur. Giljagaur er annar sveinn. Í gljúfrum dvaldist hann. Signal fyrir iPhone-in á sillu smári fann. Af hlutekningu kaupir hann hlý og skjólgóð teppi. Svo nauðstödd börnum allan heim við nætur kuldan sleppi. Kauptu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.